72 Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day Dongkamukam along mesen pen katalon pon. KASA along International Olympic Day Run lapen All India Football Federation Grassroots Day arni katalon. Usuka asong ningkan 12 amahang kethek arni kechok katalon pon. Pini abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Karbi alongri longpat kacharaikomji aphan karlitang Ru Semson Sing Ingti kabor-i tekang ahut kachelong ajakong pini arni an ningkan 72 chokpamesi Dongkamukam rongsopi along Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 72 kechok mesen pen katalon pon abirta nangle. Dongkamukam rongsopi along Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 72 kechok katalon pon along khei apharman kachesongtang atum an aphan lapen khei aphan prekjam nongme kevanpi an atum aphan pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council along kachari pontang atum lapen non kachari bom atum Karbi Recho, Pinpo Habe rong asar kedo-an atum pen kedanglok penang an akethe keding manpeng kedo atum pen bangso ameipi along chetongdunsi alera cham chepidunlo. Halapu rat ameipi kedobom ahut setame karlitang khei asongja pu atum aphan kachekimo tame padoponsi meipi kedopon along penang an man kedo akethe keding atum pen Karbi Anglong Autonomous Council ajakong kachelong kecheng pen pining aningkan an kachari pon aphuthak penang an rat aphan than pachinipon. Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 72 kechok katalon pon amei ahut pachetongdun thusi Dongkamukam rongsopi arlo kachingthur asai amo kedo-an setame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpu ponlo. Government, central government pangrum pen nangtum aphan lakh thom thom pilo. Lapen nelitum hala nokbepo nokbepi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen tame suri phokep phokep nelitum somlok neli pajir. Lasonsi alangtum pajir, alangtum ta monsam vanlo Karbi Anglong pen che lapen lamdon chepon. Lasi lason jongsi ilitum ning isipet pen lason Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day katalon ason jongsi ning isipet pen ilitum talon pulote ilitum ke ning isipet pen hanglo pulote ilitum angbong kachiputot, kachisorsa tot, lason social media along kachiputot, lason kachiboktat jongsi avelo pavirlo pulote ilitum ning isipet pen hanglo pulote ilitum ta hemprek tame ilitum longvekji. Song kedo-an, Karbi Anglong asong kedo-an, lapen ke dak civil society kedo-an, intellectual kedo-an, kethe kere atum do-an, jongsi political party kedo-an jongsi ilitum ning isipet pen hang pen, je kechok kechok ke-an pen ilitum si jongsi budi sore chepechoi pulote arni sitame ilitum kemang akam ilitum ajil dingpui pen song hala hemprek tame longvekji. ইয়াত উপস্থিত থকা কাৰ্বি আংলং ৰাইজক মই আজিৰ দিনটো Pini Vosik niphai 23 arni keme pachetongdunsi International Olympic Day Run lapen All India Football Federation Grassroots Day arni talondun pusi nelitum apherangke Stephen Teron pen birta nangpale. KASA atum pen chepaterpi ponsi adap Diphu KASA Stadium along Doctor Pankaj Teron pen jalinsi kechengsi lama kangthur ajaimek tengpon. Laso along kachetongdun KASA Football Secretary Horen Ingti, Kensing Ingti Badminton Secretary, Khorsing Terang Adventure Sports Secretary, Edward Rongchaicho Gym Secretary, Rajen Rongpi Athletics Secretary, Helen Inghipi Swimming Secretary, lapen osomar api apo atum chetongdun. Laso kekat ajaimek along bang 150 sose ariso ejang kethe keding atum chepatedun. Kekat ajaimek jutdet aphi ningkan 12 a-osomar aphan nong-e tame pipajirponsi mesen pen pachunpon. United Students Union of Karbi Anglong mate thihek pen USUKA asong ningkan 12 amahang kethe kechok Vosik niphai 23 arni Diphu USUKA Central Committee asahem along katalon pon abirta nangle. Volongkom Aji Karbi Club asahem along pini arni amahang pathek pen vangbomsi non an ingdeng 12 plengtanglo. Ningkan 12 kechok ahim kedok Central Committee amaiphu Bibison Teron lapen chunbang Jintu Hazarika atum pen ingthanpon. Laso aphi malomso apor chingvai chingsaisi kedamtang arni rat aphan lapen charli ahin keklem kedam ason non puthot kevangji arni ansose keklem kedamji aphan chethan chimum ponthu. Lapen inut banghini Central Committee members arpu chepekpon pusi maiphu Bibison Teron pen pachinipon. Si media korte atum aphan kero pipajirlo. Pini nanglitum bangso ajaimek along nangchetong thek apot nangtum aphan choro pipajirlo. Sining thelo kevangji nangli tame nanglitum akacherap akachetu nanglitum ajakong hurang nangtum aphi suri longbom pusi ning thelo. Lasi nelitum asong abangke mate United Students Union of Karbi Anglong asong abangke kedamtang 2011 aningkan Bokolia rongsopi along kedo United Karbi Club along amahang patheklo. Amahang pathekdet pen abangke pini an abangke ningkan 12 plengsi pini nelitum Diphu rongsopi along kedo nelitum USUKA Central Committee mate tirpi asahem along nelitum katalon padopolo. Lapen bangso amei along abangke nelitum Regional Committee do-an tame ladak nangchetongdunsi alir alon mate alir acham mate ardi nangpibom nangpidunlo. Lapen jasemet pen abangke Karbi Anglong arat akesung keboi jasemet pen abangke toklang pen chenglok adui ahoi lapen apar tame prekjam akesung keboi labangso kepachun pen pon thek abangke chesong pen jebasi pini amei along tame nelitum cherai ponlo. Tangte non malomso apor aphan dihin amo apharman birta amo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum electronic ahormu kenamji aphan tangka kadure do-ik ma? Jongsi do pulote Citel Electronic Bokolia along humri dam-iknon. Ladak nanglitum Bajaj Finance pen monthly EMI, zero down payment, 0% interest pen smart TV, inverter, washing machine, fridge pen chenglok hem along kenangsot ahormu ale cho-endun-iktha. Lasi paderde pin pen humri dam-iknon Citel Electronic Bokolia along. Ansose angton alam kachini thule thoji aphan la aber kipi a-number along humri dam-iknon. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Vosik niphai 23 arni Denarong pathu aklam along Denarong Wushu Club pen All Assam Inter District Wushu Championship along kachepatedun atum aphan karcho ajaimek kedengpon abirta nelitum apherangke Sarpinpo Kro pen birta nangpale. Wushu ajaimek lake Assam Golaghat District alongsi padoponlo. Bangso kapathu along 28 district mate district 28 atum chepatedun rinti. Karbi Anglong Denarong penta bangkep atum chepatedun pen banghini Asong Terang lapen Alto Engleng atum gold medal anong-e chepalongdunlo. Lapen non kevangji International Wushu Championship along seta chepatedunji aphansi chesikponlo puta Wushu Master pen nangpachinidun. Alanglitum aphan ansose angsong kapalidun thekji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong atum aphan kachiningri ta padopon. Athe kedamtang ahut seta methang chebor-i pensi la-an angdeng seta chepa-undunlo. Lasi non angdengpi mate international angdeng an abangke nangcherap nangchetodun vektha pusi chiningri ponpedo. Kardom, kadokave pherangke atum aphan ladak nelitum nangkehumripo. Pini nelitum la medal ma certificate nangkelong lake ili Karbi Anglong apharman pen, Karbi Anglong Wushu Association of Karbi Anglong amen batir pipon pensi nelitum All Assam Inter District Wushu Championship Sub Junior, Junior along chepatedunlo. adim nai Golaghat HPB Girl College Indoor Stadium lo. Hadak kadokave nelitum chepatedun pen gold medal sitame nanglonglo, nelitum student sitame Karbi Anglong apharman nongme nangvanpilo. Si nelitum ta ning sampiklo. Si ansose si longdunji aphan si kadokave aphan ta ningthelo. Bang ko-an abangphu bangphi longponlo la? Nelitum along pen Karbi Anglong apharman chepatedun kadokave abangke. Bangke pen nelitum along non netum kelongdun abangke banghini ansi longchot. Under 14 years, below 60 kg along gold medal. Amen ke Asong Terang. Pente bronze medals, under 12 years, 30. Lake ahoklo, kevangjilang abangke kachesik mek kedolang. Sa non sitame non kelong gold medals kelongvek abang sitame ako non abang ako alangliphan All Assam along pen ako non selection longsi national sitame alangli chepatedun longpo. National aphan abang alang non che-prepare po lasi. Ai national abangke Assam team si pathudunpo. Nelitum abang Assam team alongsi toidunpo. Kepathu dam abangke lake national por helo vingji apot. Pan Jammu and Kashmir along pusi padoi pusi arjulong. Parsi nangthan. Kami siksakpik. Kedam kevang kecho kejun sitame siksakpik. Khoros alam dokok. Ai kalanglo. Chorong chorek sitame prai bhag ke nelitum rong keronglo sitame kelongle si omona. Lalo. Then rong angkang sitame alanglitum sport association do sitame nelitum aphan nangpanungkuk sangse nelitum aphan chini. Alanglitum ta sab bakan chera machitudun pusonte nelitum ansose si bor-ipon thula. Silo aphan abangke team Karbi Anglong aphan nelitum choningri abang lalo. Nelitum ta ansose kelidunji aphan bor-i aning hang abangke do, osomar atum abangke thekthe kali. Kecharli abang aning hangpik. Bor-i abang bor-ipik. Sitame la kadure pen tangka kave, kadure pen ajoine, lapen te equipment kave ajoine pen nelitum asi kevik-i ke daksi dokoklo. Nelitum athe lake indoor game pina. Indoor game pulote lake isi hall dun nangji, lapen te hall arlo lake mattress mate mat dovek nangji, a-game abangsi lalo. Lasi team Karbi Anglong ma choningri ke lapulo, akhai Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum aphan ansose nangkerapdunji aphansi nelitum choningrilo, la equipment aputhak lapen te mat mate mattress ahormu room arlo lahai kilim lahai keden aphan abang nelitum ma kenangsot anon ma lahai do pulote nelitum ansose. Pamel nelitum avedet sitame chongdap chetulu pen sitame padunlo. Nelitum lasi council atum kethe keding atum nangrapdun asonte, kedam kevang pen laso khoros sabak nangpidun asonte. Bojalo nelitum ahin pen. Ahoklo. Ini ke ining arong le he. Ining arong pulo. Seta pu alam abang dokoklo je. Mane la non All Assam along abang ke lason gold medal ne vanlo. Anke mo state player, state level, o national level kepathudunji aphan abang ke helopik. National kepathuji aphan abang kenangrapdun asonte. Wajak si. Doctor aphan la choningri. Tangte pini abirta abang ke la-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.